Hujai district kaki taralangso arong amikar Jonasing Tokbi amithang ahem kidukdet ajo Hydrabad kachongdat kedam ahut kedam tang chikloni phain koresir kepani train pen Jolpaiguri along suntukamat ingbo. Lason selang ni phan kedam tang chiklo ni phain kora trogar ni ben theria chiklo ni phai ke thom arnianta long lidera jo kaki thana long FIR pidam era phianta thangna da birta ta long lidetlo labang sojo Kiruni agriculture farm IB along phirangkia mai pen kadukavi ham phangasong KSA kedo ana phan na pen Carbino Thomas Council CM Dr. Liram rong ha phantami kirielong nangkirap tun je phan chuning ripon padun amani lilo khai bang bahera chongdat uni pura hempen barik juilo 29 ar ni si hempen kedam 29 ar ni hempen dam lo 29 pen 30 an ke chingkilong lo e trend pen dam oilo la pen tarik isi bang koson pen lo ne kus bihar pen par choda station along tam ha amani lilo khai bang ke Jonasing Tokbi pua arleng hai bang ke trend pen sunik tuk lo amam pare suntuk pen koson onle kangchir kalang ir la hai ta do lo jar lo ang ton lo do er lo amani li la an ke ni lita details bang ke chini dunde amani lita non karjo do nong sini lita na chini do la sini lita aro puni li ni alar ni li aro ke than un thulo amam pare la 1 tarikhar ni ajo 12 baji an Jonasing Tokbi phan ni li ni bang chingkilong lo pusi chingki voilo ajo 12 baji an lo last pa chingkilong amat ampara last 12 baji an chingki pe ampara non putok ta ni di lo khai Jonasing Tokbi phan non anta chingkilong le der lo aphun anta non anta switch off lo la pen puni li ni tum thana dam lo report pi lo jar lo thana pen ra thang khobor ave der lo non anta thana pen khobor ave der jar hajar lo mala se aro non media theng no ni li tum wang nan thang thunang kok lo media theng no la so lam pang tak nang kok lo pache tak nang kok alam bang ke ni di lo khai phan no hok pen sitame kes e tum punon ham phang song tum punon ke thek ding do am la pen ake hai sar tuliram rong hang phan than ni li tum ai hin pen chuning ri lo je am Jonasing Tokbi phan no hok pen sitame nang ri pi dum ikha ama phua lang li tum ke duk ta duk o ahem ta thang ta ve train long pen suntuk pojar le mane kus bihar apar long se sunik tuk tang ho ama pini ki cholong si pini cholong ik derne ko piloni man ne la son jar lo mane pamang hu wong aja do kok lo ama non puan ta mane hem nang che le der la sinang le tum madu tum sitami theklong abang aling pusitami la so phan nang ripitha pojar lo ni tum mangke Kiruni pen mohanteron Carbino live